便利。この辺の足が入れへん。足が大丈夫。ストーブあれを出しましょうかね、姉妹の多分、膝掛けを。あ、それ膝掛け出してあげるか。ああ、大丈夫です。いい。あ、そうです。
レリア。新年明けましておめでとうございます。2022年1月1日の元旦礼拝を今から始めていきます。皆さんご起立ください。そして賛美歌539番を賛美します。Psalm chapter 103, verse 1 through 11。詩編103編1節。我が魂よ、主を褒めたたえよ。私のうちにあるすべてのものよ、聖なる皆を褒めたたえよ。我が魂よ、主を褒めたたえよ。主のよくしてくださったことを何一つ忘れるな。主はあなたのすべての咎を許し、あなたのすべての病を癒し、あなたの命を穴から離れ、あなたに恵みとある人の冠をかぶらせ、あなたの一生を良いものでされる。あなたの若さはわしのように新しくなる。主はすべて虐げられる人々のために正義と裁きを行われる。主はご自身の道をモーセに、その御業をイスラエルの子らに知らされた。主は憐れみ深く、情け深い、怒るのに遅く、恵み豊かである。主は絶えず争っておられない。いつまでも怒っておられない。私たちの罪に従って私たちを扱うことをせず、私たちの咎に従って私たちに報いることもない。天が地上をはるかに高いように、御恵みは主を恐れる者の上に大きい。アーメン。お座りください。次に聖歌584番を賛美します。「
教会の伊藤先生にお祈りをお願いします。ハレルヤ、感謝します。お祈りさせていただきます。ハレルヤ、愛する主イエス様、心から感謝します。昨年も1年間、私たちを豊かに守り、導き、祝福してくださり、感謝します。コロナの渦の真っ只中に、本当に大変な年でした。また、しかし、この新しい年も、私たちに何かを教え、私たち一人一人を導いていてくださることを信じ感謝します。どうか、今年新しい年をこうして新年の初めに私たちがあなたを礼拝できる恵みを感謝します。天も地も全世界をお作りになり、宇宙をお作りになった誠の神様、その救い主なるイエス様をこうして礼拝できる恵みを感謝します。私たち一人一人があなたを愛し、あなたに従うことができますように、一人一人を聖霊に満たし、あなたの知恵と力に満たし導いてくださいますようによろしくお願いします。今年1年間もあなたの御手の中に守り豊かに強めてくださることを、祝福してくださることを感謝します。さらに多くの方々がこの誠の神である天の父なる神様、その一人を我らの主救い主であるイエス様を知ることができますように、そのことを切にお願いいたします。どうぞしよう、この日本に世界に終わりの大雨なるリバイバルをお与えくださるようによろしくお願いします。私たち一人一人がその働きのために用いられますように、一人一人を豊かに祝福してくださいますようにお願いいたします。この礼拝の時、心から感謝します。最初から最後まで豊かに祝福しお導きくださいますように、主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。お願いします。次に聖歌528番を賛美します。捧げます。
神の愛をば日本語と英語に賛美します。詩編103編の1から5です。Today's Bible verse is Psalm chapter 103, verse 1 through 5。そして献身が川根兄弟、メッセージが健丈先生です。お願いします。今日の聖書の箇所は詩編103編1章から始まります。1節から始まります。読みします。我が魂よ、主を褒めたたえよ。私のうちにあるすべてのものよ。聖なる皆を褒めたたえよ。我が魂よ、主を褒めたたえよ。主のよくしてくださったことを何一つ忘れるな。主はあなたのすべての咎を癒し、あなたのすべての病を癒し、あなたの命をあなたがあがない、あなたに恵みと憐れみとの冠をかぶらせ、あなたの一生を夜のように重ねる。あなたの若さはわしのように新しくなる。アメン。今日ラータンにこうして賛美ができることを感謝します。今から希望の朝にという賛美をさせていただきます。
静かな酒の空に心が開かれゆくように迎えよよみがえられた救い主を心の悲しみはいつか喜びに変わるその日を信じて空高く舞い上がれ神よ国々の民があなたを褒めたたえあなたをこぞって褒めたたえ神よ国々の民があなたを褒めたたえあなたを喜び歌いますように私たちの咎のために十字架の道を歩んだ主イエスの皆をたたえ生きてゆこう滅びゆくこの身が今は命と望みに満たされ遥かな恵みの中に進みゆく神よ国々の民があなたを褒めたたえあなたをこぞって褒めたたえ神よ国々の民が
主を褒めよう。主を褒めよう。昨日でしたが、詩編の107編の1節8節の中で、リビングバイブルですけれども、神様がどれほど優しい心遣いを示し、どれほど素晴らしいことをしてくださったか分かっているなら、賛美がおのずと自然にあふれ出てくるでしょうというこの御言葉で、本当に励まされました。今和兄弟が賛美してくださいましたが、我が魂よ主を褒めたたえよう。主が良いことをしてくださったことを何一つ忘れなという今日のメッセージのタイトルです。 So sa Psalm 107 po, meron po ditong verse na nakalagay na awit ng pagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos. Tunay nga po sa ating buhay, hindi po natin kayang magpuri sa Kanya, kumanta ng anumang himnal o anumang papuri sa Kanyang kanta, kung hindi natin maunawaan kung gaano siya kabuti. Kaya nga ang ating tema sa taon na ito ay huwag mong kalimutan ang ginawa sa iyo ng Panginoon. どうぞ自然に歌が生まれるこの唇にという賛美もありますが、本当に私たちが毎日の生活の中で本当にこの歌が、賛美がイエス様を本当に心から褒めたたえることをしていたならば、私たちのクリスチャン生活も周りの人たちも本当にイエス様を知ることでしょう。 So sana nga rin po sa ating buhay, natural dapat po, hindi sa pilitan. So, hindi mo alam, ay, kumakanta na pala ako na yung kabutihan ni Lord. Sana ganun po tayo para, ayun po natural way, pati yung ating mga tao sa paligid natin, lalo po silang ma-encourage at makilala nila na, ay, ba't kaya siya ganyan? Ay, kasi may Panginoon siya. 先週というか昨年はクリスマスは本当にイエス様のへりくだったその愛というものを私はもう一度教えていただきました。 So last week po na Christmas, no, lalo pinarealize ni Lord kung gaano kahalaga ang isang pusong napapakababa. 昨日の夜は8時から兄弟姉妹とヨハネ福音書のこの宣告式のメッセージと、昨年はできませんでしたが、この宣告をいたしまして、本当にイエス様のへりくだったその愛というしもべの道を心からもう一度体験することができて、本当に感謝しました。 So kahapon po sa biyahe ni Lord, kahit po nagka-corona last year, hindi po sila nakapag-hold ng feet washing. Last night po sa biyahe ni Lord, they studied about the John and they have studied yung the importance ng pagiging humble. At ito po talaga ang characteristic po nating Panginoon din. Humble po siya. またイエス様の十字架の究極のへりくだったその愛、死にまで従ったそのイエス様の愛、私たちは本当に愛しておられる、これ以上もない素晴らしい愛を、この3つの愛、使える愛、本当にこの従う愛、従順なその姿勢を昨年学ばせていただいて本当に感謝でした。
Lalo na po last year, no, sa corona, kahit gusto natin talaga magtipon-tipon, marami tayong gusto gawin sa buhay po natin. Lahat po yan, hindi po yan pwede. Dahil maraming nagpipigil, maraming kasing yung pandemic na to. Pero sa biyahe ni Lord, natutunan po ni Pastor maging humble at natutunan rin po niya kung paano maging totoong servant kahit gano'n yung sitwasyon sa buhay po natin. お祈りします。そして本論に入ります。 So, mag-pray po tayo ng isang puso bago po tayo makinig sa ng Panginoon. 愛するイエス様、心から感謝をいたします。 Father God in heaven, あなたが thank you. 素晴らしい新しい年を与えてくださって、 Salamat Panginoon sa また bagong どうぞ taon イ na エス binigay 様、 po sa amin. 一人一人が新しい心を揺るがない霊を、清い心を、イエス様、兄弟姉妹がこの年、全く謙遜であり、熱心であり、忍耐強く、そしてそのためにたゆみなく、本当にイエス様の前に祈ることを諦めないで、祈ることを、またイエス様と会交わりを忘れないように、主をよろしくお願いいたします。主の栄光のために来ることができるよう、イエス様、今年はよろしくイエス様導いてください。イエス様の素晴らしさを知らせ、この年、本当に1月1日この日から12月のその終わりの日まで一緒になって楽しみ喜ぶことができるよう、また本当にイエス様、この正月の主にある主にあって、この12月の初めまでイエス様喜び楽しむことができるよう、どうぞイエス様が導いてください。インマヌエとなってくださるイエス様が、共にいてくださるイエス様が、私たちを救うとしてくださって導いてくださるようにお願いいたします。どうぞイエス様、恵みと知識においても成長することができるよう、ただ一つの恵みではなくて、全ての恵みにおいて成長することができるよう、愛においても、謙遜においても、知識においても、信仰においても、忍耐においても、柔和においても、イエス様、一つ一つの恵みを、どうぞ神様の栄光のために、日本にリバイバルがもうすぐやってきますが、そのために私たちが本当に死を徹底して砕かれて、へり下って行くことができるよう、イエス様、導いてください。助けてください。この朝も、この年の初め、イエス様がこの愚かなしもべを用いてくださって、兄弟姉妹に必要なメッセージをどうぞ主よ導いてくださるように、どうぞ一人一人の魂を切り込んでいくことのできる素晴らしいメッセージが、あなたがしてくださるよう、ここに出席した方たちが目覚めることができるよう、イエス様、よろしくお願いいたします。信じます、信じます。主やそのようなお姉妹も助け導いてください。聞く皆さんも肉体的に疲れているかもしれません。どうぞイエス様がどうぞこの時間を祝福して、今までにないこの2022年、どうぞ主よ令和4年、この1月1日この日を忘れない時となるよう、思い出となることができるよう、記念となることができるよう、イエス様、よろしくお願いいたします。感謝です、感謝です。イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ。この詩編103編は2月のごめんなさい、12月の12日に一度このしたことがありますけれども、また違った角度から、今年の表は何ですかと言って、12日にした、本当にこのイエス様がしてくださった良いことを忘れないように、この1年ですから、この目標、標語をですね、主のよくしてくださったことを本当に何一つ忘れないで、そう、我が魂を主を褒めたたえよう、主のよくしてくださったことを何一つ忘れなというこの御言葉を今年の標語に目標にしたいと思って、もう一度このパート2をですね、皆さんと
この支援訳3編を皆さんと一緒に学んでいきたいと思います。 So sa biyaya po ni Lord, ang ating pong Bible verse po sa taong ito ay nga po ay nakalagay po sa inyong mga program po na huwag tayong makalimot sa ginawa ng Panginoon. At ito po yung verse na ito ay tinutukoy po sa kanyang kaluluwa. Kaluluwa ko, huwag kang makalimot sa mga nagawa ng Panginoon po sa iyo. 支援3編を見ていただきたいですが、支援訳3編の2節をもう一度1節から読んでいきたいと思いますけれども、 So Psalm 103 po tayo ngayon, no? Baka mali po. Psalm 103 po tayo, verse 2 po. 一緒に読みましょう。 Sabay-sabay po ating basahin ang Psalm o awit, verse 103 po, chapter 103 po, tapos verse 2 po. タガログでナムシバ読んでいただきましょうか。 Hi! Ikaw aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. そう、この御言葉、この詩篇は150編ある詩篇の中で最も麗しい詩篇だと言われているんです。 Itong 103 po ay isa pong part po na sinasabi nga raw daw ito na punong-puno po ito ng kumbaga quenching sa mga kaluluwang nauuhaw, sabi nga po nila. 13節にありますが、父がその子を憐れむように、主はご自分を恐れる者を憐れまれると言ってます。 At sa verse 13 po ng 103 nakalagay po dito, kung paano mahahabag ang ama sa anak niya, gayon siyang nahahabag sa may takot sa kanya. 神の慈しみ、神の恵みを父の愛としてこの称えているこの詩篇の特徴だとも言われているんです。 At ito nga rin po ay isang sal na sinasabi po dito na tayo man mag-doubt tayo sa paraan ng pamamagitan ng ating ama. Pero wag po tayo dapat mag-doubt sa habag, sa awa na kayang ibigay ng Panginoon. Dahil iiba po ito sa mundong ito. この最も美しい詩篇はダビデが預言者ナタンの前に心からその恐ろしいこの罪を心から悔い改めた経験を歌ったものだと言われています。 At ito po, naging maganda po ito dahil hindi naman po ito binanggit po ni David na siya'y perfect. At si David po sa kanyang kapagkasala, kami siya nagagawa, pinilit po niya si God. At pero po, no, dapat po niya doon, sabi po niya kay Nathan, despite sa kanyang kahinaan, despite sa kanyang pagtraidor sa Panginoon daw, nakita niya yung habag ng Panginoon. Ito po ang sinasabi po niya sa harap ni Nathan. 覚えてください。悔い改めた分、心から悔い改めた分、罪は許された分、本当に清められるということも。 At sabi nga, hindi po mahalaga kung gaano tayo kasama at tayo masama tayo. Ang mahalaga po dito, na na-realize mo yung kasalanan mo, pero kung gaano kalaki ang kasalanan mo, na-realize mo na higit pa doon sa kasalanan mo sa araw-araw, yung pagmamahal sa inyong Panginoon, yung habag niya sa'yo, ayun po yung mas mahalaga. Hindi sa inyong kasalanan tayo mag-focus, kundi mag-focus po tayo sa kaya patawarin ka ng Panginoon, kaya kang habag-habagan ng Panginoon despite sa mga kasalanan natin. 清められた分、聖霊に満たされ、聖霊に満たされた分、神様に用いられ、神様に用いられた分、神様の栄光を表すことができるんですね。 At sabi nga, hindi po siya talaga natural na kapag ang unang-una po dapat ma-realize po natin ay tayo po at makasalanan. At dapat natin ma-realize muna na kung gaano kalaki ang habag ng Panginoon. Walang karapat dapat kahit isa. Pero dahil sa kanyang habag po sa atin, tayo po ay pinatawag, inaling niyang ganap. At kapag na-realize po natin ito magbibigay po sa atin ng isang puso na gusto natin mag-serve sa ating Ama. Ito po yung magbibigay sa atin ng drive na hindi ako pwedeng lumayo sa Panginoon dahil pinatawad niya ako. At ito po yung magbibigay sa atin ng drive paano tayo maging mabuti, maglakad. Ito po lahat, galing po ito, mag-start po ito lahat sa unang muna sa pagsisisi. At makita po muna dapat natin yung karabagan ng Panginoon sa atin muna. この朝、分という言葉をこう時点で調べたらいろいろこう書いてありましたが、それぞれに
与えられたものと言ってますね。 At ito po, may kanya-kanya pong parte na binigay ang Panginoon sa atin. 聖書は皆さん難しいとわからないと言ってますけれども、聖書を分かる秘訣は私たちが罪が分かると聖書がよく分かるようになるんですね。 Sabi ng iba, mahirap ang Bible. Hindi po. Habang hindi mo inaamin ikaw yung kapakasalanan, habang hindi mo inaamin na hindi mo kaya wala ang Panginoon, totoo nga po, hindi mo maunawa ng Biblia. 神様の国、天国、地獄、いろんなところ、神様の国のことは私たちがイエス様によって新しく生まれ変わると、本当にイエス様の御言葉が、天国の言葉が、いろんなことがよく分かるようになるんですね。 Kasi po, yung isang mababang puso na talagang walang doubt na makikinig po tayo, at ayun tayo, meron tayong expectation sa langit daw po, na may langit pala, gusto ko magpunta doon. Yung ganun pong puso po natin, ang isang pinakasusi daw po na para natin maunawaan, na mawawala yung ating mga pagkabulag sa mga sadya ng Panginoon, lalo natin maunawaan ang sadya ng Panginoon. どうぞ今年はイエス様の助けによって、どうぞこの素晴らしい霊的に恵まれるその道をしっかりとこう選んでいただきたいですね。 So itong taon po, no, nasa ating pong desisyon. Ang Panginoon binigay na po lahat sa atin. Pero nasa ating pong desisyon, if we're going to follow God. At nasa kamay niyo po ito, ano pong gagawin niyo? At pinapanalangin po namin na bawat isa sa taon na ito ay talaga magdesisyon na gusto kong i-follow si God. イエス様がベタニアでお姉さんマルタに言われましたね。マルタはその良い方を選んだと言ってるんです。 Sabi nga po ni Jesus kay Marta, si Maria, pinili niya ang mas mabuting na bagay. 知っていただきたいですね。人間は選択する方向に行動するんです。 Kasi ang tao po, it's a life is a series of talaga po na choose ka, no, sa mga bagay-bagay. At kailangan mo laging piliin talaga kung ano yung dapat mo, anong gagawin mo sa buhay mo. いつもネガティブな否定的なこの敗北的な言葉を平気で使っていると、それが行動となるんです。 Halimbawa, kung nabigla ka, halimbawa, galit ka, meron kang option. Ano kaya mo sabihin ko? Galit ako eh. Masama ba? Galit ba? O tahimik na lang ako? Doon pa lang po actually, meron ka ng option. Meron ka sa'yo pa rin desisyon anong gagawin mo. Ano pa paano mag-react sa sitwasyon, di ba? その行動がやがて習慣となって、その習慣があなたの人格を生み出すんです。 At alam niyo po ba, na iisang desisyon na ginawa mong tama. Dati, galit ka, may sabi ka masama. Pero sa isang bagay na galit ka, pero sinubukan mong maging tama, nilabanan mo yung sarili mong ugali. Ayun po, mabibigyan ka na lang, iba ka na pala one day. Ayun po, balit na bagay na desisyon sa ating buhay, binabago na pala po tayo, ang natin alam. その人格があなたの運命を生み出し、作り出していくんですね。 At napakahalaga. Akala mo isang desisyon lamang sa buhay mo, hindi po. Bawat desisyon mo, ito na pala ang natuturo at nadidesign sa buhay po natin. 私たちはイエス様によって心が変えられて、そして心が変えられて生活が変わって、生活が変わったら行動が変わって、行動が変わると習慣が変わって、習慣が変わるとこの人格が変わって、人格が変わると人生が変わるんですね。 Kaya nga po, sabi nga po na bawat desisyon po, huwag niyo pong isipin na paano ako magkaroon ng ganyang buhay. Paano niyo nagagawa yung ganyang kalaking bagay? Hindi po yan. Nag-start po lahat yan sa isang simple desisyon lamang. Magkahit ba ako? Hindi. Gusto ng Panginoon na ganyan. So, bawat desisyon po natin, nagiging ating po, naging routine po natin, nagiging buhay natin, nagbabago yung paligid natin, nagbabago yung lahat ng ating paningin sa buong mundo. Ayun po yung mahalaga. Isang maliit na desisyon, binabago po yung buhay po natin. Dapat alam po natin yan. どうぞ毎日の生活の中で
本当にイエス様感謝しますと、このいうことが大切ですね。 Kaya sa araw-araw po ang pinakamahalaga, huwag po tayo maghanap ng mga pangit sa buhay natin. Araw-araw, Lord, ito na maganda nangyari sa akin. Salamat po sa iyo, Panginoon. この数年、私は感謝ですと、朝お二人にも感謝します。イエス様感謝って、自然に歌が生まれるように、賛美が生まれるように、自然に、あ、イエス様感謝、感謝しますと、そう。 いろんな状況になった時も、イエス様感謝します。イエス様が全てのことを益にしてくださるんだ。イエス様が私たちのどんな悪い状況であっても、イエス様はこの状況を変えてくださる素晴らしい偉大なこの素晴らしい方だと信じて、本当にイエス様に心からありがとう、感謝ということができるんですね。 Kahit po si Pastor Kenjo, kahit po siya pastor, kailangan niya disiplinahin niya kaya sarili. Sabi niya, kahit umaga, kahit may mga problema, may mga pagsubok, kailangan siya harapin. Sabi niya, still, he decided to pagigising po siya. Yes, Ama, arigato, thank you, Lord. Yung siya mismo, kahit po siya pastor, nag-decide po siya na, imbis na matakot, magalit, malungkot, nag-decide po siya na pasalamatan ng Panginoon anumang sitwasyon. Dahil alam ni Pastor na Lord, itong pagsubok ito ay na naman. Paano kaya handle to? Pero alam ko, Panginoon, na ikaw ay Almighty God. Na lahat ng bagay, you can all make things beautiful. You can make all things talaga na work for good. Kaya, Lord, salamat, salamat, salamat. Sabi ko po ni Pastor Kenjo. Amen ですか? Ganun din po ba tayo dapat? スポルジョン先生が言っています。もしあなたがイエス様の愛を知るなら、鹿が谷川の流れをしたい歩むように、恋慕うように、このイエス様のさらに深い愛に満たされたいということを望むでしょうと言ってるんですね。 Sabi nga raw ni Paul John, sabi nga raw niya na ang tunay talaga na nakaranas sa pag-ibig ng Panginoon. Kapag nalasahan mo ang kabutihan ni Lord, ay magiging normal po natin, ay, hindi ako pwedeng hindi magsimba. Hindi pwedeng hindi wala ako kay Lord. Kasi hindi ko na kaya sarili ko. Hindi ko kaya i-handle yung buhay ko. Kaya hindi ako bibitaw kay Lord. At para kang magiging isang usa na hindi mo man alam. Pero naglalaw ka na sa salita ni Lord, naglalaw ka na sa presensya niya, na isa ka ng usa. Na sabi nga, as a deer, na belonging for the panted, no? この新しい年、もし皆さんがもっともっと餌物来られるよりも近いんですけども、もっと私たちが深く餌物を知ること、主を知ることをこの求めないならば、イエス様を愛しているということはとても言えないですね。 Kaya nga po, minsan normal lang nagalamig tayo, pero daw po kapag wala kang puso, na meron kang option ngayon na lumapit sa Kanya. Meron kang mga selection na pwede mong gawin na lumapit ka, makinig ka, di ba po, makisama ka sa mga magandang mga kapatid, nasa iyo option. Pero kung wala kang desire, na ikaw mismo, ayaw mo disiplina sa sarili mo na, go Lord, gusto ko itong taon lalo lumalim sa'yo. Dapat, ganun po yung ating attitude daw, lalong lumalim sa'yo, na hindi ka dapat mapunta sa ngayong sitwasyon. Ayun daw po yung tunay na katao, na karakteristik talaga nakilala ang Panginoon. イエス様のキリストのおられないところは本当地獄であると言われています。そう、キリストのイエス様のおられるところはそれは天国なんです。 At sabi nga, ang isang lugar na wala si Jesus, ibig sabihin, ay wala talaga siya doon, hell na po yun. No? Hell na po yun pag wala na si Jesus, hell na po yun. Na hindi niya na talaga tinatouch yung Lord na yung bagay na yun. At ang ating po talaga tuloy po na talaga na laging inaasap dapat yung heaven dahil ay siya po yung may-ari talaga nun. だからこのイエス様と本当に深い交わりを求めないで、イエス様と深い求めないで、デボーションしないで、イエス様の前に祈らないで、賛美しないで、本当にこのイエス様と共に歩まないでいくことを
をですね、それで満足していては、それは本当に良くないことですね。Kaya nga po, sabi nga, hindi po talaga ito natural, no? Siyempre, natural po makilala tayo yung Panginoon. Pero meron po tayong part. Ayun po yung gusto pong tumbukin ni Pastor Kelio na may part po tayo. Dahil nakakilala ng Panginoon, nakita mo kung gaano siya kabuti sa'yo, may part ka na laging magpapuspos sa Kanya. May part ka na meron kang quiet time sa Kanya. May part ka na laging mag-pray sa Kanya. May part po tayo, meron po tayong responsibilidad dahil naranasan mo na eh. Kaya huwag mo na dapat mapabayaan. Alagaan dapat yung kanya-kanyang spiritual. この朝も詩編の107編19節20節を読んで、ああ、この私も本当にイエス様のこの素晴らしさを伝えるよう、また実行できるよう、どうぞジョン・ノックスのように、スコットランドを与えたまえといったジョン・ノックスのように叫ぶことができるよう、私の母のように叫ぶことができるよう、呼び求めることができるよって、スザンナ・ウェスレーのように、ハンナのように嘆きうめき、本当に心から注ぎ出して、この新しい年、本当に何が起こるかわからないこの時代に、本当に多くの人たちがバックスライドしてイエス様から離れて堕落しているこの時代に、私たちが鳥なしの祈りをすることが、私自身がこう示されて、しっかりとこの朝、このお祈りしましたね。Si Pastor, sa kanyang pong pang-devotion daw, nagising siya, na para siyang nabigla, na sinabi sa sarili niya, Lord, bigyan mo nga ako ng init, itong privilege, itong karapatan, itong privilege na binigay mo sa akin mag-pray. Diba yung prayer ng righteous na pakinggan ng Panginoon? Lord, kung paano po nakinggan yung si may sabi sa pangalan daw, yung sa Scotland, may binanggit siya sa aking nanay, kung paano ka nakinig kay Hannah, na mga talagang taong wala silang ginawa, kundi talagang manalangin ng pataimtim. Lord, patawarin mo ako kung nakalimutan ko yung power ng prayer. Marami tayong gusto sa buhay po natin. Pero how much we pray for it? Gusto mo, paano maging ganyan siya? Sana maging okay siya? Sana ako magamit? Pero how much you're praying for that? Sabi nga ni Pastor, nagising siya. Lord, patawarin mo ako at nakalimutan ko yung privilege. Lord, bigyan mo ako itong taon na ito ng init. Na huwag kong sayangin itong privilege na meron ako. Meron akong lips, meron akong puso, meron akong katawan na para mag-pray sa mga tao na hindi pinakakilala sa'yo. Sa mga tao sa paligid ko. Kaya Panginoon, huwag mong sayangin ang buhay ko. Gamitin mo ako para mag-pray sa mga taong ito. この新しい年、もっともっと深く、なお深く、キリストの神聖、人生、人となったイエス様、キリストの神聖、完成された御業、イエス様のご性質をこの理解することによって与えられる実際的なこの恵み、それを私はこのことをいつも朝、この13のイエス様の持っているご性質を、これを読んだ後、祈らさせていただいています。At tayo po, no, itong 2022, huwag po natin hayaan na isa pong normal na taon ito. Mag-umpisa po tayo na maging seryoso. Maging seryoso that we have to decide na magiging katulad tayo, kawangis po tayo ni Kristo. Magiging kawangis tayo ating buhay, gamitin ng Panginoon para sa mga tao na pinakakilala sa Kanya. Sa mga tao pa sa impyerno ang punta. Gamitin po ang buhay ng bawat isa para po tayo magamit. At sabi ni Pastor, every morning, nagpipray po siya at lagi niyang pinapanalangin, Lord, alam mo pa pag maunawa ko, lalo ako nalalalim sa'yo. Kaya meron siyang prayer daw, ang pinaka-characteristic ni Jesus Christ. 神は人格を持つ方だから、私はこの方と親しく知ることができるんだと言ってますね。Umpisa, Panginoon, alam ko na hindi ka intangible. Kumbaga, kaya kitang maunawaan, kaya kitang mahaplos, kaya kitang mayakap. Kaya Panginoon, nanampalataya ako na nandito ka at kaya ko makipag-communicate sa iyo. 神様はどのようなこともおできになる方だから、だから何事においても
私を助けることがおできになるんだと言って、本当にアーメン、そうです、アーメン、信じますと言って、このことを何回も何回も言ってますね。恵まれた言葉ですね。どのようなことも神はできるんだということです。At alam kong saka kapag communicate ko sa iyo, lalo ko nakikilala at nalalaman ko na ikaw ay Almighty God. Almighty God na alam mo yung nangyayari sa akin. Almighty God na wala kang bagay na hindi kaya sa mundo ito. At kapag naunawaan na rin ni Pastor Leon, talagang lumalakas siya at kaya niyang i-depend ang kanyang lahat-lahat para ibigay na lang sa Panginoon. 神様はどこにでもおられる、常に共におられるということを、本当に素晴らしいこの励ましですね。Isa omnipresent siya. Nasaan man tayo, nandoon siya. Na kahit madilim, nasaan ka man magpunta, anumang hindi mo man alam, pero ang Panginoon daw, nasaan ka man, nandoon yung kanyang pagmamahal sa iyo at hindi ka na iiwan. Ganun po ang Panginoon natin. そう、神様は本当に皆さん知ってください。すべてのことをご存知なんです。だから疑問や心配事はすべてこのイエス様のところに持っていから解決してくださるんですよ。どうぞ知ってください。 At ngayon po nire-remind tayo, no, kung may problema ka, meron kang wino-worry, meron ka talagang inaalala, ang pinakapayo lang po ngayon ay ang Panginoon po omnipresence. Lagi po siyang nariyan. Anytime, bago ka umiyak, bago ka magalit, bago ka mag-react, kaya mo kapatid, lapit mo muna sa Panginoon. Dahil nasaan man ka, nandoon po yung Panginoon. Sa tabi mo lamang ang Panginoon. 時間がないから早く言いますが、神は主権者であることを知ってください。神は聖なる方だと知っていただきたい。神は完全に真理なる方であるということを知っていただきたいです。 Tapos ang Panginoon po, meron po talaga siyang powerful siya, meron po siyang authority, at meron po talaga niya, kaya po niya po gawin yung mga bagay. 神は義なる方だということを知っていただきたい。神様は公正な方だと知っていただきたい。神様は愛であるということを知っていただきたいですね。 At holy po yung Panginoon at suyo siyang pagmamahal po sa ating lahat. 神は憐れみ深い方だと知っていただきたいですね。 At yung Panginoon po, maawain po siya, mahabagin po siya. 憐れみ深く、情け深く、怒ることに遅く、そう、恵み深い方だと知っていただきたいですね。 At ganun po yung Panginoon, no? Ilang beses man natin siya talagang tinatry doon, pinifail, hindi po siya talaga po na pwedeng matinag doon. Kasi po, mahal na mahal niya po tayo. At nandoon pa rin po, nakahanda po yung kanyang pagpapatawad sa atin, lagi-lagi po. 神様は誠実な方だと言ってるんですね。だから約束を守ってくださるんですね。聖書に書いてあるすべての約束を本当に私たちにしてくださるんですね。全部イエス様は約束を破らない方です。破らない方ですね。信頼できる。 Dapat po ang Panginoon, dapat po tayo manalig sa Kanya na kung meron siya pinangako sa iyo, sa Biblia, hindi pwede na hindi ito pa rin po yun. Sa lahat ng bagay, tapat po ang Panginoon. At pwede po tayo talagang umasa po sa Kanya. 神様は決して変わることがない。ですから私たちの将来は保証されてあって永遠につながるものです。永遠に天国につながっていくものですよ。 At isang masarap din po na hindi po siya nakabase. Ang pagmamahal niya, ang salvation na binigay po niya sa atin, hindi na po nakabase sa ating performance po yan. Kapag binigay niya, I will take care of you, I will take care of you. Ano man gawin mo sa buhay mo, kapalpakan mo man, ang Panginoon tapat hanggang huli ng iyong hininga at hindi lamang doon. Hanggang sa langit, pangako niya, siya, tayo po ay sa Kanya. この御言葉をしっかりと心に留めて、そうあなたに恵みと憐れみの冠をかぶらせ、そしてあなたの一生を良いもので、あなたの一生を良いもので満たしてくださると約束なさっているんですよ。 Sa
Sabi ng Panginoon, meron akong binibigay sa inyo na isang crown, no? Na crowns. At hindi lamang yon, pupunuin ko ang buhay mo ng kabutihan at pagpapala. Pangako niya po sa bawat isa po yun. Panghawakan po natin ito. どうぞ私たちに対するイエス様の愛が本当に増し加わって、私たちに対するイエス様の愛をさらに完全に理解することによって、素晴らしい恩恵が、恵みが神様が与えてくださるんですね。 Kaya mahalaga po, number one, hindi yung paano ka maging mabuti. Ang mahalaga, paano mo lalong makikilala ang pagmamahal sa'yo ni Kristo. Ayun po yung mas mahalaga po sa atin. 十字架のイエス様がゲツセマネの園で、いいえ、カルバリの丘で十字架にかかっているそのすぐそばに、このヨハネが、マクダのマリアたち、サロメたちが、主の母たちが本当に傷つけられたイエス様の御足の後に、本当にそれを見た彼らたちは、本当にイエス様がその愛を、その完全さを見たんですね。 Tapos po, nung si Jesus Christ po, nasa cross po siya, no? Lahat po naka-witness. Lahat naka-witness na nakapako si Jesus sa cross. No, kung gaano kalawa, kung gaano hindi mo kaya ma-imagine. Grabe, punong-puno ng pag-ibig ang Panginoon po. それ以降、彼らが本当に成長している、その恵みの中にいるこそ、それが彼らの本当に証拠な最大の証拠です。証です。 At yung pagmamahal ni Kristo, ang mga disciple po, hindi po sila good for the beginning. Hindi po sila mabuti, hindi po sila perfect. Pero, ang bukod tangi nakapagbago sa buhay nila na maging banal, sa atin magaling po sila, dahil nakita po nila kung gaano kabuti ang Panginoon. Kung gaano kalawak ang pagmamahal na binigay ng Panginoon sa kanila. Na hindi sila nag-deserve. Pero nakita po nila yon, ayun po ang nagbago po ng buhay nila. 感謝のことに、私たちがイエス様をわずか知るよりはるか前に、イエス様の方が私たちを本当に深く知って、本当にこの完全に私たちのことを知ってくださっているんですね。 At alam po natin na wala po tayong matatago sa Panginoon. Alam niya po yung umpisa natin, alam niya yung kasalukuyan, alam niya yung future natin, alam niya po yung puso po natin at lahat-lahat sa atin. At wala po tayong matatago sa Kanya. 昨日も宣告式の時にも、本当にお母さんの体内にいる時からこの兄弟を愛してくださっていることを、高校生の時に愛してではなくて、クリスチャンになったから愛してるんじゃなくて、まだ体内にいる時から、まだ罪人の時から、まだイエス様に逆らっている時から、イエス様を知らないで反抗している時から、イエス様はあなたのことを愛していると、そういう祈りをしてことを昨日本当に恵まれましたけれども。 So sa sitwashing po, kahapon po kasi meron po silang ceremony na ginagawa po. Every end of the year po, gaya po ng ginawa po ni Jesus sa kanyang disipulo, hinugasan po yung paa. Sa Tagawa Church po, meron po doon silang sitwashing rin po ceremony ginawa kahapon. At nung isang binata daw po, na kanyang hinugasan yung paa, sabi sa binatang yon, alam mo ba, hindi ka pinili ng Panginoon dahil mabuti ka, dahil nag-serve ka. Hindi. Alam mo ba, nasatiyan ka pala ng nanay mo, kilala ka na ng Panginoon. Kaya ka nandito dahil pinili ka na ng Panginoon. Nagkasala ka man, tumalikod ka man sa Panginoon. Alam mo, hindi niya titingnan yon. Umpisa pa lang, minahal ka na ng Panginoon. 同じ詩編の139編、有名な箇所ですけれども、この16節をお開いていただいて、直美姉妹にタガル語で読んでいただきましょう。日本の方はそれを日本語の聖書を読んでください。Awit 139 po. Kung meron po kayong Biblia, Psalm 139 daw po.139編の16節。Okay. Psalm 139 verse 16 daw po.
16 po, no, kung may Biblia po tayo. Ano po nakalagay sa awit? 139:16 po. Pwede ka? はい、お願いします。 Okay, ako ay iyong nakita na hindi pa man sumisilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay. Pagkat ito'y nakatitik sa aklat mo na talaan. Matagal nang balangkas mo, ikaw lamang ang may alam. あなたの目は胎児の私を見られ、あなたの書物にすべてが書き記されました。私のために作られた日々が、しかもその一日もないうちに、17節も読みます。神よ、あなたの身思いを知るのはなんと難しいことでしょう。その総計はなんと多いことでしょう。18節、それは数えようとしてもそれは砂よりも数多いのです。私が目覚めるとき、私はなおもあなたと共にいますと書いてあるんですね。Sabi nga po sa verse 17, tunay Yahweh, di ko kayang mataho ang iyong isip. Ang dami ng iyong balak ay hindi ko nababatid. Kung ito ay bibilangin ay sindami ng buhangin. Sasa iyo pa rin ako kung umaga ng magising. どうぞ覚えていただきたい。この世に生まれる以前に私たちは主の心の中に生きていたということを知っていただきたいですね。 Kaya nga, hindi po tayo minahal ni Lord dahil mabuti po tayo, nag-serve po tayo, hindi po. Actually, pili na po tayo ni Lord. Kaya ka lang dito, reason po yun. Nasatiyan pa tayo na kahit ating mga nanay, pili na po tayo niya. そう、私の目にはあなたが高価で尊いんだと言っています。 You are precious in my sight, sabi nga. エレミヤ書の中には本当にたとえ女があなたを忘れても私はあなたを忘れない。手の中にあなたを本当にこのですね、刻み込むというそのような御言葉がありますね。 Sa Elemiya, meron po tayong verse na sinasabi na kakalimutan ba ng nanay, no, yung kanyang anak. Pero kung makalimutan ako, hindi kakalimutan. Nakasuot ang iyong pangalan sa aking palad. ローマ書の中には私たちがまだ罪人であった時、敵対していた時、主は私たちを本当によく知っていたんです。 Nakalagay rin po na sa Romans po na tayo'y makasalanan, tayo po'y kaaway ng Panginoon pa. Pero hindi po nakatingin doon sa ating pagkahina o ating pagkasama. Sabi nga, dati pa lang, hindi ka pa man pinapanganak nga mahal ka na niya Kaya hindi po niya iniinda, hindi po niya nakafocus ang Panginoon po sa ating kahinaan po talaga. 私たちが失望して悔い改めの涙を激しく涙を流した時も本当にイエス様は救い主、イエス様は本当に私たちをこう見てくださって、主は私たちを愛する兄弟としてご覧になっていることを今日この朝ぜひ孤独の中にある一人ぼっちと思えるような時であってもイエス様がすぐそばにいてくださるということをぜひ覚えてください。 Kaya ngayong umaga po, nire-remind po tayo na hindi po kayo nag-iisa. Wala pong bagay, wala pong isang lugar na pwede kang mag-isa. Dahil ang Panginoon po, nag-aabang lamang sa iyo. Kung meron kang pa rin na nagigilty ka, na para bang ayaw mo, meron kang gusto, iyak mo lang sa Panginoon, sabihin mo lang po sa kanya dahil siya po ay lagi po nakikinig. Handa po siyang makinig sa atin. そう。イエス様はご自分が選んだ人たちを皆さんを罪の中から救ってくださったことを救ってくださったんです。そのあなたたちを忘れることはないですね。決して忘れないですね。唯一無限の愛を持ってその対象としてお母さんが血の身を見るように誠の神様も私たちを本当にそのように見てくださるんです。 Sabi nga din po kanina, lahat po tayo pinili ng Panginoon.
Kaya huwag ating sayangin. Pinili ka ng Panginoon na eh. Hindi ka pa pinapanganak, alam ng Panginoon yung buhay mo, pinili ka na niya. Kaya huwag po ating sayangin yung mga problema ngayon, yung mga pagsubok. Huwag po natin hayaan na huwag natin ito ibigay sa Panginoon. Tayo nga napatawad sa ating kasalanan. Ano pa kaya? Handa-handa po siya makinig sa ating mga hinain, sa ating mga panalangin. Handa po siya. Lagi po siya nag-aabang lamang, kaya huwag po ating sayangin yung privilege na yon. 聖書の中に主はご自分に属するこのものを知っておられると第2ティモテ2章の19節で言ってますね。 Sa 2 Timothy chapter 2:19 nakalagay rin po dito na alam ng Panginoon dahil siya ang lumikha po sa atin. どうぞこの新しい年、本当に会社に行くとき、学校に行くとき、家庭にあるとき、旅行に行くとき、ショッピングに行くとき、いろんなとき、イエス様が共におられるということを覚えていただきたいですね。 Kaya nga po ngayon, sa ating paglalakad, sa ating pag-ising, Lord, salamat kasama kita. Lagi po ating i-remind, maging conscious po tayo na ang Panginoon po nasaan ka mo dahil mahal na mahal tayo, lagi po tayo kasama niya. そう第一サムエル記の7章12節の中にサムエルが言ってますが、ここまで神様が私を助けてくださったという、そしてその記念の石、助けのその石、記念の石をペリシテの軍勢から守ってくださって、そうイエス様がここまで今日まで今まで守ってくださった。いいえ、これからも守ってくださる。いいえ、天国に行ってまでもイエス様が共にいて守ってくださる。ここまでというそのフレーズは私にとって非常にイエス様が助けてくださるんだ、守ってくださるんだ、強くしてくださるんだ。たとえ水の中、川の中、火の中、コロナの中、イエス様は皆さんどのようなこともできるんですね。どうぞイエス様、全能なる神を見て、この世を見ていただきたいですね。この世の現実を見て神様を見ると私たちは落ち込みますけど、失望するけど、弱気になりますけど、恐れるけど、いえ、天も地も世界を作られた誠の神様、私たちのために十字架にかかって死んでくださった、その方を、亡くなってごめんなさい、本当にその方を皆さんどのようなこともできるんですよ。そのことを理解し悟っていくならば、私たちのクリスチャン生活は本当に素晴らしい、強く神の栄光を表すことができるこの一年と必ずなります。どうぞそのことを知って、さらにイエス様に近づいていただきたいですね。 Si Samuel po, no? Meron po si Samuel na isang bato na hinihanda. Isa po ginawa niyang altar. Ang sabi niya nung nagtayo siya ng altar na yon, ito ang isang katunayan na napakatapat ng Panginoon sa akin. Ano mang problema na lagpasan ko yan, lahat na yan dahil sa katapatan ng Panginoon. At hindi lamang ngayon, alam ko sa buhay ko, sa hanggang mamatay ako, hanggang sa langit, alam ko yung katapatan ng Panginoon hindi magbabago. At yun po yung nangyari nga po. Kaya sa ating buhay din po, ayan po yung problema, ayan po yung corona, ayan yung trabaho, ayan marami po talaga tayong problema itong 2022. Pero ang sikreto lamang po nito, kaya po na naging matagumpay si Samuel, hindi po siya nakatingin sa mga problema. Nakatingin po siya sa katapatan na gagawin ng Panginoon sa buhay niya. Kaya kahit may mga problema po, ang naging sikreto po niya ay nakadepende siya sa katapatan ng Panginoon. Kaya kung tayo rin po, huwag po tayo matakot kasi yung problema po, nandiyan po yan. No? Pero ang mahalaga, magiging iba po tayo, kaya po natin magpapalatan ng problemang to kapag tayo po ay magdepende sa Panginoon. Yung mga problemang to, alam natin na ay problema, kaya kaya naman. Pero hindi ka magpapatalo dahil alam ko na ang Panginoon na tapat sa akin ay tutulungan ako na makalagpasan yan. Kaya itong 2022 po, pray po tayo lagi na huwag tayo mag-focus sa problema. Kundi mag-focus po tayo lagi sa kapangyarihan, sa kalapatan ng Panginoon po sa atin. Ayun po yung pinakasikreto po natin dapat. 同じアパートに住んでいる、一度ここに来たことのあるフィリピンのご主人は日本人ですけれども、私と会った時に「すいません、礼拝に行くことできませんね」って
何年ぐらい日本にいるんですかって15年いるそうですが、本当に上手な日本語でごめんなさいって言うんですよね。本当感謝だなって。先週火曜日、兄と一緒にふるさと伝道を南したら北したら旧蓬莱町を本当にいつも祈ってますが、あそこに福音を伝えに行きたいという思いで、またそう火曜日兄と一緒にこの82歳になったいとこの奥さんのところ、一人ぼっちで住んでいるその方のところに行って、本当に3時間ぐらい交わって、本当にこのイエス様の証しをすることができました。Meron pong kapitbahay si Pastor na Pilipina, asawa po niya Japanese. Nakita raw po sila, sabi raw ng babae, Pastor, pasensya na po ha, hindi ko nakakapagsimba. Pero nag-sorry pa siya. Tapos 15 years na raw siya nasa Japan. Noon na, balik kinikwento na po. At isa pa raw po, binigyan raw po si Pastor ng puso daw na magpunta siya doon sa kanya pong kinalakihan na lugar. No? Sa kanya pong hometown, kumbaga sa Horaicho daw po, nagpunta siya kasama yung kuya niya, at meron po sa isang matanda raw po na 80 plus o matanda, nag-share daw po sila, kasi mag-isa lang daw po siya, nag-share daw po sila sa kabutihan ng Panginoon. Kaya nakapag-start daw po siya ng, nagawa po niya yung kailangan niyang gawin. 最後に別れるとき、おばさん、毎日祈ってるよって声をかけて帰ってきました。おばさんもそれで元気なのかねなんてね言ってくれて、本当に嬉しかったですね。そう、どうぞ一人ぼっちの孤独な人たちがたくさんこの皆さんの周りにいます。どうぞその方たちに声をかけて、イエス様の素晴らしさを教えてあげて、イエス様が全て解決してくださるんで、大胆に愛を持って忍耐を持って福音を伝えていきましょう。どのぐらい話したか分かりませんが、時計を見て人がおりましてやめますけれども、とにかくどうぞ皆さんもこのことを覚えてそうしていただきたいと思います。Amen. Tapos bago umalis si Pastor, sabi niya, Tita, huwag kang mag-alala, ipagpapray kita lagi. Ay, kaya pala lagi ako malakas. So, ang sarap daw ng pakiramdam na nagamit si Pastor sa isang matanda na walang dumadalaw sa kanya. At tayo po, no, hindi man sa oray, sa ating mga paligid, meron po taong malungkot, meron po tayong kailangan pala tayo pala gusto gamitin ng Panginoon. Maging aware po tayo doon, at kung maranasan po natin yun, maging magpagamit tayo sa Panginoon. Kasi talaga po, masarap po kapag magpagamit sa Panginoon. Ayan. お祈りしましょう。 So, may pray na po tayo. ここにこの1月1日のこと、そして365日最後、本当に感謝でお祈りで始めて、お祈りで終わり、感謝で始まって感謝で終わる、賛美で始まって賛美で終わる、そのような生活ができるように祈っていきましょう。 January 1st, 2022. Napakapalad po namin, Panginoon, dahil mag-umpisa po kami ng taon na ito nakasama po kayo. Na isang malakas, Panginoon, na isang matapat, Panginoon, assurance, Panginoon, Lord, na kaya namin magtagumpay. At hanggang taon, hanggang December 2031, Panginoon, nananampalataya kami na magtagumpay kami dahil kasama po namin kayo. Salamat, Panginoon, sa privilege, Panginoon, na araw na ito, ay binigay niyo po na magsama-sama po kami magpuli sa inyo. 祭りの終わりの大いなる日にイエス様は立って大声で言われました。誰でも乾いているなら私のもとに来なさい。私が伸ばせてあげようと言ってるんです。 Sabi ni si Lord po, kahit po anong klase, anong dumi, anong kasalanan po tayo, ang Panginoon po, lagi po siyang handang magpatawad. Lagi siyang handang magbigay ng talagang katuparan, lagi siyang handang magbigay talaga ng kwent sa ating mga uhaw na kaluluwa. 私たちは何回もイエス様を悲しませましたが、イエス様は終わりの日に終わりまで最後まで人々が本当に満たされた人生を歩むことを望んでいるんですね。そのことを思って心からお祈りしましょう。イエス様に単純にシンプルに、イエス様、私にも言って
ヤコブの井戸の傍らにいたあの女性のように、本当に植え替えているあのザーカイのように、心を開いていくならば、あなたの人生は変わります。どうぞ祈りましょう。ね。Mag-pray po tayo bawat isa, magtiwala po tayo, hindi sa ating mga kalakasan, hindi sa ating pera, hindi sa ating ano mang meron po tayo. Magtiwala po tayo at na magiging confidence po tayo dahil kasama po natin ang Panginoon. At naway manalangin po tayo, huwag tayo maging lukewarm na Kristiyano. Huwag din tayo talaga po malahininga na Kristiyano lamang. Talagang wala lang, nakikinig lang at lagi lang listener lamang. Nalangin po tayo, tunay nga po na magampanan po natin ang nais po ng Panginoon sa ating buhay. Ang nalangin po tayo na tayo po mismo ay magkaroon po ng init talaga na relasyon sa Panginoon. Magkaroon tayo ng isang pusong mainit, pusong lagi hinahanap ang Panginoon sa ating buhay. Manalangin po tayo para po dito. イエス様ありがとうございます。今日こうして本当に皆さんとご一緒に詩篇103編を学ぶことで1節から5節、本当に今年様を本当に心から賛美し、魂を主を振った神様がしてくださったこと、私たちの咎を許し、私たちの病を癒し、私たちを命の穴からあがない、本当にイエス様、数々の素晴らしい恵みを私たちに反抗し、イエス様を本当に何もかかわらず、イエス様を許してくださって、本当に数々の恵みをイエス様がたくさんいただいて、本当に感謝です。この愛を、この許しを忘れることなく、本当にイエス様、今年1年間、エフネとカレブのように、ヌンの子、ヨシアのように、イエス様、このジョージ・ミラのように、最後まで20年、30年、40年、50年経っても、その信仰の姿勢は揺らぐことなく、あなたを信頼していくことができるよう、イエス様を信頼する者は質問させられることがありません。どうぞ御言葉に頼って、どう主よ、バックスライドすることのないように、イエス様から離れることのないように、イエス様から離れたら、本当に私たちの人生は虚しく地獄であります。イエス様から離れることの申し込みのないように助けてください。ここにいる人たちをどうぞ用いてください。イエス様の素晴らしい恵みを語ることができるよう宮沢を語らせてください。大胆に使わされている会社に、使わされている学校に、使わされているところで、本当にあなたが一人一人に与えてください。感謝です、感謝です。私たちを目覚めさせてください。生の信仰を許してください。憐れんでください。清めてください。イエス様、よろしくお願いいたします。人を恐れることのないように助けてください。主をよろしくお願いいたします。信じてイエス様の皆によって感謝してお祈りいたします。アメン。ハレルヤ。ハレルヤマーチを行います。今日初めて見る方や用意のない方は見てください。「
Dakilang Ama na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat po Panginoon once again sa umagang ito na ibinigay mo sa amin Panginoon. Na kami po Panginoon makadalo sa gawain mo sa umagang ito po Panginoon. Unang taon ng 2022 po Panginoon Lord God. Nagpapasalamat po kami Panginoon sa nakaraang taon 2021 po Panginoon dahil sinamahan mo po kami Panginoon. Lord God, sa taong ito alam po namin na sasamahan po kami dahil ikaw ang Diyos na nangako po Panginoon and according to Matthew 28 verse 20 po Panginoon Lord God, that until the end of this world hindi mo kami iiwan Panginoon, and according to your word po Panginoon, you never leave us and nor forsake us, O Lord God. Haharap po kami Panginoon sa 2022 na punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng biyaya. Dahil po, Panginoon, ikaw ang aming Ama na nangako po, Panginoon, Lord God, na lubos niyo po kami, Panginoon, pagpapalain po, Panginoon, sa anumang sitwasyon ng aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa church na ginamit po, Panginoon, dito po, Panginoon, sa Japan. Salamat sa mga pastor na ginamit po, Panginoon, sa mga kapatiran po, Panginoon, in the whole year po, Panginoon, Lord God, ang paggamit mo kay Sister Naomi sa kanyang pamilya po, Panginoon, sa paggamit mo po, Panginoon, ng bawat isa. Wala po kami may pagmamalaki. Dahil po, Panginoon, ikaw lang ang nagbibigay sa amin po, Panginoon, Lord, ng pagkakataon na maglilingkod sa inyo. Dahil ang sabi mo po, sa inyong mga salita po, Panginoon, huwag po kaming manghinawa na gumawa ng mabuti at maglilingkod sa inyo dahil sa tamang panahon. Ipagkakaloob mo sa amin po, Panginoon, Lord God, ang biyaya po, Panginoon, na nagbubula sa inyo po, Panginoon. Lord God, salamat po, Panginoon, even, Lord, sa kaloob na nalikom sa umagang ito, patuloy mong pagpalain ito, na magamit mo po, Panginoon, ito sa karangalan at kaluwalhatian mo po, Panginoon, Lord God. Marami pong salamat, tunay nga, Lord, sa mensahe mo sa umagang ito, na isa po, Panginoong privilege ng aming buhay, ay magamit mo po, Panginoon, sa inyong ubasan. Gamitin niyo po kami, Panginoon, sa kaisya, sa aming tahanan, saan man po kami naroroon. Gamitin mo po kami at mahayaan mo na makita ang iyong pangalan sa buhay namin bilang anak mo, bilang isang Kristiyano na taglay namin ito. Dala-dala namin ang pangalan mo wherever we go, po Panginoon. Ang sabi mo, wherever we go, whatever we do, Panginoon Lord, we do it for your glory. Thank you so much po, Panginoon Lord. Ang pinakamataas na parangal at papuri, binabalik ko sa iyo, Ama, in the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Amen. 歌ってください。上映を賛美します。Sa Diyos na makapag-ingat sa ating ganap at sakdal sa mundong ito, at ang pagpagpisan ng Banal na Espiritu Santo at ang pag-ibig ng ating Panginoong Jesucristo ay sumaatin mula ngayon hanggang sa kanyang pagbabalik. Sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, Amen and Amen. God bless bawat isa sa atin.
座りください。以上をもちまして元旦礼拝をプログラムを終了させていただきます。お知らせですけども、今日は土曜日で、明日が日曜日ですね。明日も礼拝がありますけども、時間が10時ですので、お間違いないようにお願いします。Salamat po sa pagdalo po ninyo. Salamat po nakapag-service po tayo ng January 1st. At bukas po, Sunday pa rin po. Meron po tayong simba. 10 o'clock naman po, hindi po 10:30 po. 10 o'clock po yung ating simba po bukas. 今日の礼拝はですね、浜名キリスト教会の皆さんと、ハスケキリスト教会の皆さんが来てくださっています。合同での礼拝です。皆さんに交わりをよく交わりを持っていきます。So yung mga Hamana Church po, pati po yung ASCII Church, dito po sila yung mga member po. では以上で終わります。ハレルヤ。ハレルヤ。